Tuizan ah tidonmi phunpi u le nau kan zaten hi online Chin TV platform tlun ihsin ram le miphun hrangah, Pathian ram hrangah tlangau theisalnak ding caan ṭha sunglawi zet kan co ngah hi Pathian ih zaangfahnak, Pathian pekmi tikcu caan sunglawi zet si ruang hmaisa bik ah tikcu le caan ṭha nehnak in petu kan Pathian ih a hmin ka thangṭhat si ti kha pakhatnak ah sim ka duh. Culawng si loin tuisun ni tiang dothlennak kan thok ihsin tuisun tiang bang lo, cat lo, bang lo rori in online ihsin ram le miphun hrang rian rerotu Chin TV ih nau le nan zate tlun khalah lungawinak sim cawk lo kan nei ih, culawng si loin tuiṭum ih Falam kah do awknak ah mai nunnak thaptu nau le zaten upatnak sang bik kan pek ih, hliamhma tuarin sizung lamah kutke him nawn lo ih, mai taksa ṭhen petu nau le zaten le frontline umtu kan ralkap pawl, CNO, CNDF siseh, CB ih ralkap nau le nan zaten hitawk hmun ihsin upatnak sang bik kan lo pek si ti kha, cimite kha hmaisa run tarlang ka duh. Tuizan ah sim ka duh deuhmi pakhat, ka focus duh deuhmi cu lungrualnak timi si. Kannih Laimi, Chinmi sungah kan image tete khi um, kan zuk kan ti pei cu maw, kan miuh ne laih tete kan zuk tete, kan image tete um ih, Falam pawl cu ziangthawn nan bang aw si tiah in ti ṭheu ti le cu, pawpi mai si duh loin zawhte lu si duh pawl nan si tiah in ti ṭheu. An sim duhmi cu nan lungrual lo tuk, nan ṭhenṭhek aw tuk tinak si. Cumi cu, cumi an timi kha a sung taktak ah keimah hna ka ṭuan ih ka van thei ve phahphah tikah a diknak lai tampi a um. A dik si. Kannih Falam u le nau pawl hi hmunkhat hna kan ṭuan thiam lo deuh, kan ṭhenṭhek awk nasa ti hi vei tampi ka hmu ih ka rehsia zet ṭheu. Asinain himi kan image cu tuiṭum kan revolution in tampi a hnawt fai thluh in ka thei. Pathian zaangfahnak in khual ka tlawng ve nasa ih cun ka hnaṭuan tla khual tlawng hi si ih, leitlun kil li ah ka ti thei tawk tein kan mi le kan sa vehvai in ka fehnak hmun kip ah siseh, cun kanmah US sung khalah khual ka tlawng nasa. Himi revolution kan tuah hnu ih ka hmuhmi cu revolution hlan ih zawhte lu si a duhtu pawl tiah in timi kha, hihi a si nawn ual lo. Hmunkhat ah kan lung a rual sisi, kan thinlung a hmunkhat thlang sisi timi hi ka khualtlawnnak ihsin tam tuk ka zir ngah. Cumi cu ka lungawi biknak si. Cumi cu ziang ruangah si ti si le cu, kan nau le pawl ih nunnak liam ih revolution sungah an telnak ih an thisen in Pathian a kawhnak au thawm a si ding tiah ka ruat. Tuihlan ah sangka kan on aw thei lo, biaknak lam khalah siseh, community zawng khalin siseh, kannih Falam pawl hi sangka hi kan khar aw ih, cuih sangka sungah zohman lut hlah seh tiah kan khar aw ih, kanmah lehlam a sungah thawng kan tlak hman kan thei aw lo. Cuti ih sangka a rak khar awmi miphun pawl cu tuihsun ah zalen zetin sangka kan on aw ih, kan thinlung a hmunkhat ih hmunkhat te ah tuihsun ah. Curuangah ka chan sungah tu vek tluk ih Falam pawl kan lungrual hi ka thei dah lo. Curuangah hiti kan lung a rual theinak hi kan fa kan nau pawl ih thisen, kan fa kan nau pawl ih nunnak, an ṭahnak, an au thawng kha Bawipa in a thei si ko ti hi ka ruat. Curuangah hi vekin Falam hnahthlak pawl lungkhat thinkhat pu thei sal dingin Pathian ih a hmanmi kan fa kan nau pawl hitawk ihsin upatnak sangpi ka pek si ti kha run sim ka duh. Hiti kan si theinak hi kan nungzan ah Doctor Kenton ih a simmi ka duh zet ih Common experience, common experience maw? A thupi zet a ti. Tuah a tomi online tlun ih a ngaimi nan zate tla, himi revolution ah, himi dothlengnak ah a tel lotu pakhat hman an um lo, kan um lo. Kan inntang ih arti pum khat te tal in a tel. Kan arcangkawng pakhat te tal cun a tel ve. Sutawk sehla, kanmah cu ram hitawk lam a um kan si men ding nain, kan inn in ursak tina, um thei nawn loin kan khua, Pathian biak thei nawn loin kan biakinn in ursak tina, ka u maw, ka nau maw in thahsak tina, kan zaten himi experience kan nei. Common experience timi a thupit zia. Kannih cu mizan, ti mizan maw si, kan nau Justin khal rel rero ih, mi hrekkhat nu hrekkhat cu an fale an duhdawt zetmi kha ruakkuang thimte sungah an ṭah rero. Kanmah kan si cekci lo hmanah kan unau kan sungkhat kha vek hlir kan zat, kan experience kha a bang aw. Dothlengnak sung kan zaten kan um tik, himi hin kan lung in rualter cu a si tlat. Curuangah khatlam ah riahsiatnak, ninghannak tampi hman sehla, khatlam zawngah tu nehnak tla kan von co tikah kan sihfun awknak, kan lungrualnak hi a fek sinsin. Aw, himi hi curuangah hi vek ih thinlung Falam mi ka san sungah ka ton dah lomi hi lungrualnak hi kai hnget cih in hmai nation building kan tuahnak ah himi a poih pang a si le kan fuh lo ding. Kan nau le pawl nunnak in an leimi si. Kan nau le pawl thlanhri in an leimi si. Kan fa kan nau pawl ih kutke thawn an thlengmi si. Hi lungrualnak, hi sihfun awknak. Midang pawl in, nu le pa le upa pawl in hi kan balsak nawn lo pei. Lungrual tein nunnak in an leimi si. Thlanhri put in an leimi si. An taksa ṭhen thawn thleng in an leimi hi lungrualnak hi phelhsak nawn lo ding kha tuihsun ah kan sawm aw duh si. Curuangah kan zaten lungrual tein hmaiah ke kan kar tlang ding. Cule a pahnihnak ah hi nehnak kan conak ah Falam pawl cu hrin le hnam ih buai zet pawl kan si. Tuiṭum ah a mak ka ti bikmi pakhat a tel ve thotho mi cu hi dothlengnak kan tuah thok ihsin nehnak kan co tiang hrin le hnam rim pakhat hman hnim ding a um lo. Ka mang a bang, a va ṭha ve aw. Cumi te hrin hnam deuh, cumi pawl deuh nih an hohai, cumi pawl nih an neh ti um lo rori. Hrin le hnam rim hi Falam lungrualnak in siatsuahtu bik ah a tlun ta bik lam a tel ringring mi cu. Hi dothlennak ah, hi nehnak ah, hi lungrualnak ah hrin le hnam rim a nam lo hi a va ṭha lawmmam ve aw, a va sunglawi ve ka ti. A pahnihnak ah mak ka ti hrihmi cu hi dothlennak ah zokhan bulpak, amah ruangah, khami ruangah, khami nu ruangah, khami pa ruangah individual honor kan pek ciamcomi a um lo. Kan zate si. Pathian kan pek ding ciang a si le a hmai front line pawl rori hman in Pathian ih conak nehnak in pekmi si an timi cu a ṭha tuk rori. Khuk an bil ih thla an cam ih Pathian hnenah individual honor zokhat anmah le anmah tla an pe aw lo. Khami nu ruangah a si, khami pa ruangah a si, an ti aw hrimhrim lo. Individual kha zokhal cumi hnakin Pathian a si, Pathian a si, an ti thiam, kan ti thiam kha. Pathian hmaiah, minung hmai khal a mawi tuk, a mawi tuk. Hihi nation building, future Falam kan din tik khalah hrin le hnam rim nam hlah seh, lungrualnak siatsuahtu si. Cun individual honor natukin pek awk kha midang hrangah lungrualnak pelhsawttertu si. Honor, sunlawinak hmuahhmuah Pathian kan pek thiam, kan nau le pawl an pek thiam kha. Curuangah kei cu kan fale hnen tla ka ti, nan dungthlun dingah ka ready si. Thlun tlak an si. Curuangah Hi thil pathum cu tuizan ah ka van focus duhmi a si. Ka san sungah ka tep dah lomi Falam mi lungrualnak hi tuiṭum rori in Pathian in pekmi hi hmailam ah future nation building kan tuahnak khalah hihi balsiattu si loin sihfuntu sawn kan si ding kha kan zapi kha cumi kha sawm awk kan duh i, culawng si loin lungrualnak phelhsolhter dingah hrin le hnam rim rak cokpolh ding kha ṭuanvo kan nei lo i, tuvekin individual honor hnakin Pathian hnen i honor kan pek thiam, sunlawihnak kan pek thiam ding kha thil thupi zet. Curuangah Falam timi cu hla kan fale in hla an phuah i lungput par i dinmi khuapi si ti si. Falam timi cu zo si? Falam timi lungput a neitu hmuahhmuah hi Falam hnahthlak kan si. Hrin le hnam Falam timi cu hrin le hnam hmin tla si lo pi. Lungput a si. Curuangah hi lungput kha fek sinsin, mitui kan simmi pawl kha, cumi pawl kha kan lungput hnget sinsinnak dingah cun hrin le hnam pakhat maw, a si lo a si le individual minung pakhat maw, inntek pakhat vek in rak um cia i, kha rau kha ka hnenah ka kut tangah hmunhma ka lo pe ve ding ti vek i, inntek vek pakhat vek i um a khi ang te ding. Cuti vek i um duhtu kan um si le thil poimawh zet si ding, kan zaten burkhawm aw ten lungput pakhat ah kan sih cih aw ding i, kan zate kha ti khan hmaiah ke kan kar tlang vivo ding ti kha sim ka duh. Tuizan ka siar duhmi Bible hi Korin kuat khatnak sung ta si. Korin khua an buai nasa. An buai tuk ruangah Paul in Korin khua hin ca kuatmi si. An buainak cu ziang buai, an buai ti si le cu, an kohhran sungah hrin le hnam thu an buai. Judah mi le Jentail mi sinak nasa takin an buai. Discrimination khi, ziang maw awknak a tam tuk. Thleidan awknak a tam nasa. A pahnihnak ah lamṭang an tuah. An uar deuhmi kha kannih cu cumi pa pawl kan si. Peter uar deuhtu pawl cun kannih cu Peter, Peter cu mak. Apollos uar deuhtu pawl cun kannih cu Apollos, Apollos cu mak tuk. Kha Paul mai mai ziang hman si lo, Paul so kho, Paul mak sawn. Ti khan anmah lakah lamṭang an tuah ciamco tikah Korin kohhran cu buainak hlir in a khat. Curuangah Paul in a timi cu, ka u le ka nau tla, nan lak i ṭhenṭheknak a um lonak dingah nan thinlung rualrem zet tein um hram uh, tiah kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in ka lo dil a si. Rualrem zetin thinlung khat te, thinlung khat le tumtahnak bangrep tein rak um uh law, rualrem zetin rak um uh. Hrin le hnam ah buai hlah uh. Uarmi nei in party lamṭang tuah hlah uh law, nan thinlung hmun khat seh, nan rualrem seh, timi kha tuizan ah Paul in kannih Falam u le nau pawl hnen khalah in cah duh bik in ka ruat. Curuangah hi lungrualnak kan san sung i, kei ka san sung ka ton dah lomi thinlung hmun khat sinak hi kan fale kan nau pawl i nunnak i thlengmi si. Balsiattertu si loin sihfunter sintu kan si i, kanmah kan lungrual i kan khua le kan ram ṭha tein kan din thei sal a si le, kan kiang kan kap hrangah a ṭha i, kan Lairam kan Chinram hrangah a ṭha i, kan Kawlram hrangah a ṭha i, kan zate hrangah a ṭha a si. Curuangah kan local te, tuzan cu kan Falam ziangmaw te tla, kan honor awknak tla si ruangah, kan sunlawi awknak tla si ruangah ka focus mi kha fate deuh tla si men ding i, hmansehla nunnak le thisen le thlanhri i an thlengmi hi lungrualnak kha kan dam sung kan upat ding i, lungrual tein thinkhat pu in kan Falam hmailam nation building kan tuahnak ah lungrual tein tu hnak ih thinlung hmunkhat tein rualrem tein hmai ah ke kan kar tlang ding si timi kha hi zan ah caan tawite ka run sim duhmi si. Tampi ka lungawi.